Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle İrem'le birlikte slime yapacağız. Gerekli malzemeler: bir şeffaf tutkal, borakslı su. İsteğe göre burada 70 mililitre su yazıyordu. Ben 50 mililitreye ayarladım suyu. Şöyle. Gene isteğe göre renk. İsterseniz sadece yapabilirsiniz. Aynen. Kap ve kaşık, zaten bunları biliyorsunuz. Tamam, biz dökelim. Arkadaşlar ben bu şeffaf yapıştırıcıyı kırtasiyeden 2 TL'ye aldım. Evet arkadaşlar, tutkalımız köpürene kadar karıştırıyoruz. Nasıl yani? Arkadaşlar bu kokmuyor da. Evet. Hiçbir kokusu yok. Evet arkadaşlar, ben suyumu direktman boşalttım. Kaşığım düşüyor. Çünkü arkadaşlar herhalde bu 70 mililitre. Burada da 70 mililitre yazıyordu. Sanırım düzelir yani. Çünkü 70 mililitre kadar su ilave edilebilir. Sıvı boraks karıştırarak azar azar ilave ediniz. Slime kıvamına gelene kadar karıştırınız. Slime'ı 15 dakika buzdolabında bekletiniz ama gerek yok bence. Çünkü ben bu tutkaldan slime yapmıştım. Nasıl oldu? Ne yapacağız? Sen nerede döktün? Bence su katmadan. Bence karıştırınca olabilir. Arkadaşlar bu su gibi oldu. Ben buna rengimi katayım ya da katmayayım. Bunu ben karıştırmaya devam edeyim. Şöyle garip oldu. Daha slime'laşmadı bile. Su. Bence bu slime değil, su. Değil mi? Maşallah kalabilir. Ben rengimi de edeceğim.
Evet arkadaşlar, ben rengimi dökeceğim. Üç, 4 damla yeter benim için. Şöyle karıştırayım. İnşallah düzelir boraksın suyu katınca, yoksa para boşuna gider. Ana, yere düştü. Arkadaşlar bu eline çok şey oluyor ama. Kapatsana. Eline birazcık renk bulaştı ama. Çıkartsana, bir şey olmaz. Kırmızı oldu. Ama tam şu an bilmiyorum kıpkırmızı, çünkü rengin kapıda pembe olduğu için. Ne kadar ben artık azar azar boraksın suyunu katıyorum. Ay. Baksana, hani çilekli ilaç gibi. Bak bir. Sıçrattım şunu. Arkadaşlar, bunun bir kısmı sanırım oldu. Aynı jel gibi. Sanırım biz bunu su kattığımız için bu biraz olmadı. Neyse, ben bunu bir çıkarayım kenara. Şuradan kağıt versene. Benimkisinin de bir kısmı oldu. Ben bunu dökeyim ya. Ama çok güzel ya. Evet, çok güzel ya. Ama şey oluyor, ayrılmıyorlar. İbo. Babiş, iğrenç. Ama belki oynaya düzelebilir. Evet arkadaşlar, böyle bir şey oluyor yani. Bence biz her zamanki gibi yapsaydık boraksımızla. Bence bir şey olmayacaktı. Versene bunu da.
cıvık bir şey oldu. Yine cıvıklaştı mı? Ay, yoruldum. Benimkisi nereden büyüdü? O şey değildi. Bence sen de at. Renk değil. Bunu. Uy. Oo, çok güzel oldu. Benim içinde birazcık daha var. Bundan da yine de slime olabilir. Şunu şuraya koyayım. Bu baksana, bu ayrılıyor. Sanırım diğerleri de aynısı olacak. Neyse boşver. Bence ben burada yazanlara bakacağım. Buzdolabına atmam 15 dakika. Aynen, belki öyle olabilir. Ama arkadaşlar, bu kendini toparlıyor sanırım ya. Baksana. Rengine döndü sanki. Evet, senin toparlıyor. Benimki hiç yok. Sanki böyle içine fairy katmışım gibi bir şey. Ama düzeliyor. Aha. Şu an baloncuk. Baksana. Bence bunlar slime olursa dedim. Çok büyük bir baloncuk ve potur potur olacak. Biraz sıvı şu an. Ama biz bunu karıştıra Jel gibi değil mi? Aynen. Şu an bakar mısın? Üst bölümü de aynı. Daha demek. Bunu bence buzdolabına atalım ve bunu... Yok, ben atmayacağım. Ya tabii atabilirim, atmayabilirim. Sen atmazsan ben niye atayım? İşini garantiye alıyor. Kim? Sen? Yok, ben. Sen atmazsan atmam ben. Oh my god. Çok güzel oldu. Benim içinde bir gelişme yaptı. Seninki toparlıyor, benimki de öyle. Daha yeni toparlamaya başladım. Bir kere birbirlerimizi karıştıralım mı? He? Şu an aşamayı geçiriyor şimdi. Karıştırabilirsin. Aman tanrım. Koma bastım. Arkadaşlar, sanırım bu şu an benim elime yapışacak gibi gözüküyor. İlk kattığımızda çok cıvık olmuştu ve cıvıklıktan şu şekilde dönüştü arkadaşlar. Hani benimki olmadı? Toparlamaya başlıyor. Benimkisi daha yeni başlıyor. Şöyle tabağın yanlarını toparlayalım. Bir güzelce. O kadar ağır ki. Eğer
slime olmazsa bir dahaki slime'ı video çekersem bir dahaki çekeceğim videoda su mu katmayacağım? Toparlamaya başladı. Baksana çok rengi çok ponçik oldu. Lollipop gibi. Arkadaşlar ben elime krem sürüp geliyorum. Siz İrem'le birlikte durun. Benimki çünkü elime yapışıyor. Ben krem sürüp geleyim. Şu an arkadaşlar çok harika oldu. Benimkisi toparlanmıyordu ama şu an toparlamaya başladı. Kremi getirdim. Çünkü İrem'in sürmesi gerek olabilir. Arkadaşlar bu oldu. Ama nasıl desem böyle hani böyle slime kıvamını tutturamamış gibi. Çünkü biz çok su kattık, az mı kattık ya da bir şeyinin çok mu kaçırdık? Öyle bir şey oldu benimki. Ama böyle çok mu boraksız su kattım yoksa ben? Anlamadım. Belki oynaya oynaya düzelir. Benimki oldu. Benimkisi de hala toparlıyor. Ama çok yapışıyor şu an. Öyle bir yapışmış ki artık toparlayamıyor. Ben de tabağımın kenarlarını toparlayayım. Rengi çok güzel oldu değil mi? Oo, berbat. Belki oynaya oynaya düzelir. Benimkisi daha yaparken patlıyor. Diye ses çıktı oradan. İstersen sen benimkiyle oyna, ben de seninkiyle yapayım. Şöyle. Bu yavaş yavaş aksın artık. Şöyle. Eyvah eyvah. Benimkisiyle oynamak ister misin? Ben seninkini yapayım. Ama iğrenç oldu benimki. Bak parmağım içine gidiyor. Benim ellerim de iğrenç. Bir şey olmaz. Yok yavrum. Ben de seninkini karıştıracağım. Oo baksana yayılıyor. Mesela ben. Benimkiyle de yapışıyor. Burada ben krem sürdüm da. Yok bunda da karışıyor. İrem bence sen bunu eline al. Pembeler geçti. Geçsin. Bir şey olmaz.
Bence sen bunu al eline İrem. Oh my god. Ah. Ver. Senin elinde bu garip bir şey olmuş. Oy. Arkadaşlar bu böyle bir... Benimki garip bir şey oldu. Ben hiç bunu beğenmedim şu an. Yapıştı. Çıkmıyoruz. Ben çıkartabilirim. Aferin. Eyvah. Sen bunu bırak. Allah. Eline niye krem sürmedin? Arkadaşlar biz buna krem sürelim ya. Sen şuradan krem sıksana İrem. O değil de ben böyle. Tamam sen üstünü değiştir gel bunu da kirli yat. Bence. Arkadaşlar şöyle bir garip oldu ya. Bir şey yok ya, geçti. Şunu çeksene yukarı. Bir de krem sürelim. Duy. Ay benimkine bak. Tamam. Hala yapışıyor, neyse. İrem. Hı. Oo! Biyoloji diyorum ya. Neydi onun adı? Ne slime'dı? Ne slime'dı ya? Bilmiyorum. Bak buraların yanıyor. Arkadaşlar şu an İrem'inki hep benim slime'ıma bulaştı. Sarı pembe. Aynen öyle. Slime'ın bahtında yok. Kafam. Aa. Zorla. Evet arkadaşlar, bugünkü slime serüvenimiz sona erdi. Eğer videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Ve de yok onu kötü yorumlarda bulunmayın diyor bana. Arkadaşlar kiminki daha güzel olmuş diye şey yapabilirsiniz. İrem hadi gel akıtalım biz bunu. Hangimiz Tamam. daha çok akıtalım. Tabii ki. Sen bunu yumuşattın mı? Ne yaptın ya? Neye? Ne yaptın? Yumuşattın mı? Buna mı? Evet. Hiçbir şey yapmadım ki. Arkadaşlar ben bunun üstüne biraz krem sıkacağım. Senin elin soğuksa belki onu soğuk yapmış olabilir. Elin soğuk mu? Yok, senin de sıcak. Benimkisi slime'dan soğudu. Arkadaşlar ya çok güzel bakıyor. Biz bununla dost olduk ya. Bana da yapışmıyor. Evet İrem şimdi 1, 2, 3. Sen ne yaptın yok? Evet arkadaşlar benimki daha çok aktı. Şimdi birazdan da çıtlatalım çıt çıt. Oy. Slime. Slime intihar etti. Eyvah. Slime bayağı güzel oldu. Hadi İrem çıtlat. Arkadaşlar ilk olanda bayağı saydamdı.
Arkadaşlar ilk çıkanı şöyle bir kağıdın üstüne koydum. Bu iğrenç olmuş ama İyi çok bakayım. güzel saydam. Yani Atayım mı bunu bunun içine? atarsan bozulabilir. Hadi çıktı. Evet arkadaşlar, hangimizin slime'ı daha güzelse benim adım Rukiye biliyorsunuz. Kardeşimin adı da İrem. Yorumlar kısmına bunu yazabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumu yapmayı unutmayın. Bay bay.